El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El estrés y la ansiedad son a menudo las causas más frecuentes. Existen dos tipos de movimientos bruxistas: el apretamiento y el rechinamiento, siendo este último el más dañino. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste de los dientes. También podrá causar sensibilidad dental y fisuras, o incluso fracturas y desprendimientos de restauraciones. Además, puede producir la pérdida de anclaje de los dientes. El bruxismo puede ser diurno o nocturno, siendo este último el más frecuente y que a menudo pasa desapercibido.